Paan Bor oyee! Paan Bor oyee! Zamandiɛ̈ akoor arëët. An, ë bï lëm në zaman ë raandït. Protocol remain observed. An cï bï bɛ jam, acän an, acï yen zaman thiin koor. Raan ba leec ee Honorable Michael Makuei. Man cï ɣɛn yen zaman thiin koor në zaman de yic, ee mafrud bï IEC bï looi. Wek Bor, an ee kënë invited. An ee bɔ̈ tök. Ë cï IEC acï lueel, na nande, ku luɔi invite ke yï lɔ ye cï thou. Ë cï kör acän ba bɛ̈n. But këde Bor ë anɔŋ en. Acïn raan nɔŋ Bor, Bor ë këda bɛ̈n. Kë ba lueel, wek kɔc kuɔn cï guëër. Wɛ̈tdiɛ̈ adhiɛc cï të wäär cän ë lueel. Wän mɛ̈thëda Elijah Manyɔk Jɔk yen ke bɛ̈nyda bɛ̈n. Ë ca lueel wäär, na nande ke bɛ̈ny ë thöny yen ë tëër ku ë thöny raan tök. Ku wɔk aake tɛ̈ɛ̈r ke wɔ ye mïth ë paan tök. Ana cï Manyɔk cï tiɛm, ke Manyɔk ë bɛ̈nydiɛ̈ në ye kööl ë le tueŋ. Kë jël tɔ̈ wek kɔc cï tiɛm, wek anaŋ platform yï wek cööt në dɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈ny cï tiɛm yen ke naŋ ë platform yen dɔ̈ɔ̈r yen ë cɔɔl. Ku raan cï löny ye platform ye yök nɔ, acïn të yen e yök thïn. Cï man nhiaar, cän cïn të jam ɛn thïn, acän ba Bor ba ke assured na nande ka cïn kë tɔ̈. Kë ba lɛ̈k wek aya, paan Bor acie yic tek, cï man yen e kër në network yic thaa thok ëbɛ̈n. Acïn BCYA Thɔn Agɔk, ku ka cïn BCYA Elijah Manyɔk Jɔk. Ee kënë ba nyic wek kɔc kuɔ. Ku yïn raandït, yïn ca leec arëët në zaman ca yen aa, ku Nhialic abï ya tɔ̈ ke we.